צאלט מען די משנה דף פ ב עמוד א'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן לחודש לכ' sponsor רבי יורי יעקב לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בן ימים בן רבי יעקב עליו השלום, לעילוי נשמת די באבוב רב זכרונו לברכה רבינו שלמה און רבינו בנציון עליו השלום. so מיר האבן שוין געלערנט, די איסור אותו ואת בנו גייט אן סיי טאמער איין מענטש, איין שוחט, שעכט סיי די מאמע סיי די זון, און סיי טאמער צוויי אנדערע מענטשן שעכטן עס, נישט קיין חילוק וועלכע איז די ערשטע נישט קיין חילוק וועלכע איז די צווייטע, אלעמאל איז דער שוחט דער number two שוחט, ער איז חייב, ער איז עובר די איסור, right? דער ערשטער האט גארנישט געטון wrong, דער צווייטער איז עובר די איסור. ווי קען זיין א נפקא מינה לגבי דעם? שניים שלקחו פרה ובנה, איינער האט געקויפט די מאמע און איינער האט געקויפט די זון אין איין טאג, איז איזה שלקח ראשון ישחוט ראשון, whoever האט געקויפט די ערשטע, יענער די טאג פון קויפן, ער האט די זכות צו שעכטן ערשט, דער צווייטער דארף ווארטן ביז די נעקסטע טאג. ואם קדם השני, טאמער for whatever reason האט דער צווייטער געפעדערט, ער האט נישט געפאלגט, זכה האט ער זוכה געווען, ער קען עסן די פלייש יענע טאג, זיין חבר גייט דארפן ווארטן ביז די נעקסטע טאג ביז ער גייט זיין finished. Now, מען קנס'ט נישט דער צווייטער ווייל ער האט גע jump ט די line, ער האט אוועקגענומען די זכות פון דער ערשטער, ער האט א רעכט עס צו טון, ער קען עסן זיין פלייש, דער ערשטער דארף יעצט ווארטן ביז די נעקסטע טאג, מען וועט זען מער דערפון אין די גמרא. אמר רב יוסף, לענין דינא תנן, די שאלה דא איז א ממונות'דיגע שאלה, נישט א שאלה לגבי איסור והיתר, in other words, זיכער אז מיט דעם איסור אותו ואת בנו איז זיכער מותר פאר די צווייטע צו שעכטן יענע טאג און די ערשטע גייט דארפן ווארטן פאר א צווייטע טאג, די משנה ווילן זאגן, זיי ווילן טון די ריכטיגע זאך, ביידע קומען אריין אין בית דין, למדני רבינו, האב איך א רעכט אדער נישט? So זיי ווילן טון די right thing, דאמאלס קומט די ערשטע, ער האט א זכות ערשט, ער האט זוכה געווען אין די זכות ערשט, די reason אויף דעם איז, ווען ער איז געקומען איז נישט געווען קיין competition, ער האט געקויפט פון דעם מוכר אלע rights וואס ער האט, דער מוכר האט געקענט שעכטן היינט, איך האב געקויפט יענע זכות, דער צווייטע ווען ער האט געקויפט האט שוין א limited זכות, ווייל ס'איז שוין דא די somebody else to play with, ממילא איז א חושן משפט שאלה, נישט קיין נישט קיין נישט קיין איסור והיתר שאלה, פארשטייט זיך אויב דער צווייטער גייט בעטן רשות פון דער ערשטער ער גייט זאגן it's okay, then obviously it's not א issue, מ'רעדט דאך אויף א אופן they want to do the right thing. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, אזעלכע צוויי פאר אויגן האב איך באקומען, אם קדם השני, אויב די צווייטע האט די צווייטע buyer האט געפעדערט און ער האט געשאכטן זיין בהמה פארדעם, הרי זה זריז נשכר. אינטערעסאנטע לשון הברייתא, ער האט, ס'איז אים געלונגען, he did the right thing. נאר זריז דלא עביד איסורא, ער האט נישט עובר געווען קיין איסור, ווייל ער האט געשאכטן at that point איז נישט געווען קיין שום עבירה וואס ער האט געטון. פארוואס היות ער דארף נישט זיך זארגן, קען זיין דער ערשטער האט שוין געשאכטן יענעם טאג, whoever שעכט ערשט, הרי זה משובח, דעם he prevented himself פון עובר זיין די איסור פון אותו ואת בנו, so מיט דעם האט ער מרוויח געווען אז ער האט נישט עובר געווען. ער דארף, מ'וועט זען באלד מער פון דעם. מ'וועט זען, יעצט נאכדעם וואס די צווייטע האט גע'שחט'ן, האט ער א מצוה צו זאגן די ערשטע אז איך האב שוין גע'שחט'ן, ווייל מיט דעם גייט ער prevent ן די צווייטע פון נישט עובר זיין, ונשכר דקאכיל בשרא, למעשה האט ער היינט א פליישיגע סעודה, he is okay, ממילא האט ער האט ער פארדינט דערפון, ווען די ערשטע וואלט גע'שחט'ן, דעמאלטס וואלט ער נישט געקענט שעכטן, so האט ער פארדינט אז ער קען יעצט עסן. א first יא. You gotta wait, אנדערש איז ווערט צוזעצט. זאגט א גוטע משל מיט א stop sign. קען זיין אז א דין, ער פרעגט וועגן א סיום, טאמער האט א דין קדימה קען זיין אלס א מצוה, האט א דין קדימה. ניין. אויס וועסט פון ניין. מיסטער פאנצי האט געהאט א גאנצע שאלה, he doesn't like the whole thing פון סיומס אין די ניין טעג, ס'האט אים מורא'דיג שטארק געבאדערט. I don't know, you gotta tell, it doesn't feel right. זאגט ער, גייסט מיר זאגן מ'גייט מאכן א swim-a-thon פאר א סיום. It's לתורה, ס'איז זייער שיין, גייט raise ן funds דערמיט, ס'איז א לצורך מצוה, it just doesn't feel right, it doesn't feel right, okay. Now, פון די ברייתא איז משמע, די צווייטע איז זריז ונשכר, ער האט געטון א גוטע זאך, די לשון sound like thumbs up, we're gonna wave him on, encourage him, האסט גוט געטון. אבער אמת לכאורה איז משמע פון די משנה אז די זכות באלאנגט פאר די ערשטע, קומט אויס די צווייטע האט צוגענומען עפעס וואס משה האט געבאדערט מיט דעם וואס he jumped the line, למעשה די צווייטע האט געטון א עוולה. So אז דו וועסט זאגן וואס איז די ערשטע האט א זכות, דאס איז דווקא אויב ער האט מגלה דעת געווען איך וויל עס שעכטן היינט, דעמאלס האט ער א זכות, טאמער ער שווייגט האט דער צווייטער א רעכט פונקט אזוי ווי אים, זיי זענען נישט קיין מחותן מער ווייל ער איז געווען ערשט, טאמער דו ווילסט זיין ערשט, האסט טאקע געקויפט, you have the first choice, but דו מוזט מודיע זיין, האסט נישט מודיע געווען, קען דער צווייטער קומען פארדעם. עס איז דא וואס זאגן ס'רעדט זיך אז דער ערשטער און דער צווייטער האבן געקויפט פון separate buyers, איין owner האט געהאט די מאמע, איין owner האט געהאט די טאכטער, און דעמאלס איז נישטא קיין שום דין קדימה פאר די ערשטע מער ווי די צווייטע, מיט וואס איז ער מער א מחותן? דו האסט געקויפט פון ראובן, איך האב געקויפט פון שמעון, איך האב מיט דיר גארנישט איינגעלייגט. Obviously טאמער מען ווייסט דארף מען מודיע זיין. טאמער האט מען געקויפט פון איין מוכר דעמאלס דארף די געבט די מוכר איבער די זכות פאר די ערשטע, האט א דין קדימה. און אבער בפשטות אויב די מוכר האט גארנישט געזאגט צו די צווייטע אז ער האט פארקויפט די מאמע צו איינער אנדערש און יענער גייט עס שעכטן יענע טאג, אויב נאכדעם געפינט אויס דער מוכר זאגט האלא איך דארף עס האבן פאר סיום היינט, טאמער איך קען עס נישט שעכטן דא געב מיר צוריק מיין געלט. לכאורה גייט ער קענען זאגן ס'איז א מקח טעות, געב מיך צוריק מיין געלט, ווייל איך דארף עס האבן ווייטער, האסט מיך נישט מודיע געווען, איך וואלט עס קיינמאל נישט געקויפט, ווען איך ווייס פארדעם אז יענער האט שוין געקויפט די מאמע, אויב אזוי לכאורה איז א מקח טעות. זאגט די הייליגע משנה, שחט פרה ואחר כך שני בניה, ער האט געשחט'ן די מאמע, און די זעלבע טאג שעכט ער יעצט צוויי קינדער, סופג שמונים, גייט ער באקומען 80 whips, וואס מיינט 80? really מיינט עס 39 times 2 איז really 78, נאר די תורה רופט שוין אן די מלקות ארבעים חסר אחת, מ'זעט אין אנדערע פלעצער רופט מען עס אן 40, ממילא כאפט מען אן די לשון 40, even though ארבעים יכנו, right, ס'איז א לשון פון 40, so וואס מיינט 39 times 2? so נאכדעם וואס מ'האט געשאכטן די מאמע, איז יעצט אויף each פון די קינדער דא א separate איסור. so each פון זיי איז א separate עבירה, ממילא קומט ער צוויי מאל מלקות. And he technically can walk away with only two פעטש. Why two? מ'קען נישט האלטן מער, even one. טאמער קען ער גארנישט באקומט ער גארנישט. האט ער א עבירה אויפן קאפ, דארף ער תשובה טון שטארק על חטא, זאל ער האקן קאפ אין וואנט אריין. יא, וואס איז געווען שחט שני בניו ואחר כך שחטה, ווען געשאכטן די צוויי קינדער, nothing wrong. Right? ער קען שעכטן ביידע בהמות, no עבירות. נאכדעם שעכט ער די מאמע, סופג את הארבעים גייט ער נאר טון איין מעשה פאר שעכטן די עבירה איז נאר שעכטן די מאמע. אויב אזוי איז נאר איין איסור. די צוויי זין האט געשאכטן no עבירה, די מאמע איז צוקומען שפעטער, דאס איז איין עבירה, אותו ואת בנו, איין מאל, און ממילא איז מען נאר איין set מלקות לויט יעדע איינער. ווייל די צוויי קינדער האבן גארנישט wrong געטון, די עבירה איז נישט פאר די צוויי קינדער. די siblings איז נישט קיין issue. פון דארט נעמט זיך אז siblings מעגן זיך שלאגן. די ערשטע צוויי ברידערס האבן זיך געהארגעט האבן געשמועסט. יא, יעצט שחטה ואת בתו ואת בת בתו, אויב האט געשאכטן די טאכטער און די אייניקל די זעלבע טאג ווי די באבע, לאמיר עס אנרופן, לאמיר זאגן ס'וואלט געווען דריי דורות מאמעס, געשאכטן שרה, נאכדעם רבקה, און נאכדעם רחל, דעמאלס סופג שמונים גייט ער באקומען צוויי מאל מלקות, ווייל די middle one connects both, ס'איז אויב ס'איז א טאכטער plus א מאמע, ממילא גייט מען באקומען צוויי מאל מלקות, ס'איז צוויי separate מעשה עבירות באקומט מען צוויי מאל מלקות. שחטה ואת בתו, ואת בת בתו, אויב געשאכטן די באבע, שרה, און די אייניקל רחל, no מלקות. No issue whatsoever. Yes, כ'האב געזאגט special, לאמיר זאגן זיי וואלטן געווען טעכטער. יא, so וואס איז זיין שחטה ואת בת בתו, געשאכטן די באבע מיט די אייניקל, no איסור whatsoever. ואחר כך שחט בתו, נאכדעם האט ער געשאכטן איין בהמה, די middle one, יעצט איז דא צוויי מאל. ער זאגט ס'איז א בתו פון די עלטערע, פון די upper one, so ס'איז דא צוויי איסורים לכאורה. געוואלדיג, זאגט די משנה אויך אזוי ווי די סופג את הארבעים, only 40, איינמאל מלקות. ווייל מיט שעכטן די טאכטער קומט אויס אז שעכט סיי די מאמע סיי מיט א טאכטער אויף איין טאג, און אויך א טאכטער מיט א מאמע אין איין טאג, מיט דעם אלעם ס'איז נאר געווען איין מעשה איסור, איז נאר איין עבירה, איז ער נאר חייב איין קרבן, איין set פון מלקות. סומכוס אומר משום ר' מאיר, סופג שמונים גייט יא באקומען גאנצע 40. So really whichever guess you would go, וואלסטו געהאט איינער זאל דיך back ן. ביי די middle one, ווען ס'קומט צוויי, ווען ס'דא צוויי connections, יא. ווען די connect סט די. א באבע מיט אן אייניקל. צוויי קינדער נישט, ניין, צוויי קינדער זיכער נישט. ניין. So די גמרא פרעגט אויף די פסק פון די משנה, אויב מ'האט געשחט'ן צוויי קינדער נאכדעם געשחט'ן די מאמע, באקומט ער מלקות. פרעגט די גמרא, אמאי, פארוואס באקומט ער מלקות at all? לאמיר טראכטן, וואס שטייט אין די תורה? אותו ואת בנו, די מאמע און נאכדעם די קינד, אמר רחמנא, ולא בנו ואותו. So אויב אזוי, if it goes opposite, ערשט די קינד און נאכדעם די מאמע, ווער זאגט מען באקומט מלקות? זאגט די גמרא, לא סלקא דעתך, דתניא האט געלערנט אין א ברייתא. שטייט אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, פון די ווערטער אותו ואת בנו אליינס איידער ווייס איך נאר אלא אותו ואת בנו, קודם די מאמע נאכדעם די קינד, אזוי ווי ס'שטייט אין די תורה ממש. אותו ואת אמו, די קינד ערשט און נאכדעם די מאמע, מנין אז דאס איז אויך קלארער אין די איסור. וויאזוי ווייסטו קען זיין די תורה האט נאר גע'אסר'ט די מאמע ערשט די קינד נאכדעם? כשהוא אומר שטייט אין פסוק לא תשחטו שטייט א לשון רבים, הרי כאן שניים איז משמע דא צוויי איסורים, צוויי וועג וויאזוי מען קען עובר זיין, סיי דער וואס שעכט די מאמע ערשט און סיי דער וואס שעכט די זון ערשט. נאר ס'איז זיכער אז דער פסוק מיינט נישט דא צו זאגן אז ביי די פאל פון שעכטן ביידע בהמות, די מאמע און נאכדעם די קינד, איז מען עובר א איסור סיי אויב ער שעכט די מאמע און סיי אויב ער שעכט די קינד, ווייל דער ערשטער וואס ער האט געשאכטן האט נישט עובר געווען קיין שום איסור, he did nothing wrong, so ס'מיינט, מוז זיין ס'רעדט זיך ווען ס'דא דריי בהמות involved, אין other words, צוויי פון די שוחטים זענען עובר א איסור, הא כיצד, וויאזוי קען זיין אזא פאל? וועלכע פאל פון שעכטן דריי בהמות קענסטו עובר זיין צוויי אויף זיי גייען דארפן באקומען מלקות, אחד השוחט את הפרה ואחד השוחט את אמה ואחד השוחט את בנה, שניים האחרונות חייבין זענען די לעצטע צוויי חייב, ס'קומט אויס נישט קיין חילוק וועלכע סדר מ'גייט שעכטן, ערשט צו ערשט די מאמע און נאכדעם די קינד, צו ערשט די קינד נאכדעם די מאמע, ביידע וועגן גייט זיין א set פון מלקות. פ' בית עמוד בית. Now, די ברייתא איז געשטאנען, מ'לערנט עס ארויס פון לא תשחטו. פרעגט אים ר' חיים מיבעי ליה לגופיה, איך דארף דאך האבן די עצם איסור פון שעכטן אותו ואת בנו, so ס'איז נישטא קיין שום איבעריגע פסוק, פון וויאזוי קענסטו ארויסלערנען פון די פסוק? זאגט די גמרא אם כן, אויב דו ווילסט נאר ארויסלערנען די עצם דין פון אותו ואת בנו, לכתוב וואלט די תורה געקענט שרייבן לא תשחוט א לשון יחיד, מאי לא תשחטו א לשון רבים, אז דאס איז א לשון רבים צו לערנען די דרשה פון די ברייתא אז די איסור קען include ן צוויי שוחטים, שעכטן די זון נאך די מאמע און שעכטן די מאמע נאך די זון. פרעגט די גמרא ואכתי מיבעי ליה איך דארף נאך אלץ האבן די לשון רבים ארויסלערנען א פרט פון די עיקר איסור, ס'איז נישט available פאר די לימוד פון די ברייתא, דאי כתב רחמנא לא תשחוט, ווען די תורה וואלט געשריבן בלשון יחיד סתם שעכט נישט, הוה אמינא חד אין, תרי לא וואלט איך געזאגט דווקא איין מענטש וואס שעכט די מאמע מיטן קינד איז עובר די איסור, אבער אויב ראובן האט געשאכטן די מאמע און שמעון האט געשאכטן די קינד קען זיין אז ס'נישטא קיין איסור. כתב רחמנא האט די תורה געשריבן לא תשחטו אפילו בלשון רבים אין other words צוויי separate שוחטים אפילו תרי איז אויך דא די איסור די צווייטע איז אלעמאל עובר. זאג מיר אם כן אויב אזוי אז די פסוק קומט נישט מיט די לשון רבים נאר צו זאגן אז די איסור גייט אן אפילו ווען איינער שעכט די מאמע און נאכדעם די קינד לכתוב לא ישחטו זאל שטיין לא ישחטו אז דאס האט מיין די גמרא האט געפרעגט א קשיא I'm sorry ואכתי מיבעי ליה כ'דארף זיך האבן פאר א צווייטע לימוד זאגט די גמרא אם כן טאמער ס'איז נאר פאר די לימוד לכתוב לא ישחטו מאי לא תשחטו איז משמע ס'דא צוויי שוחטים און מ'איז צוויי זענען עובר די איסור. שמע מינה תרתי קענסט ארויסלערנען צוויי זאכן. number one פון דעם וואס די תורה זאגט צוויי שוחטים לערן איך ארויס די איסור שעכטן אותו ואת בנו איז אפילו ווען איינער שעכט די ערשטע די צווייטע שעכט די צווייטע בהמה צוויי אנדערע מענטשן. number two היות די תורה אסר'ט צוויי שחיטות אזוי ווי ס'שטייט אין די ברייתא אז מ'שעכט די פרה נאכדעם די קינד און נאכדעם די מאמע איז די צווייטע שוחט און די דריטע שוחט אויכעט עובר ווייל די שעכטן די מאמע נאכן קינד איז אסור פונקט אזוי ווי שעכטן די זון נאך די מאמע. געשטאנען אין די משנה, שחטה ואת בת בתה, ואחר כך שחט בתו, סופג את הארבעים. סומכוס האט געהאלטן בשם ר' מאיר אז ער גייט באקומען 80 מלקות. נאר די משנה לערנט אונז ווען מ'שחט איין בהמה וואס איז דא א double איסור פון אותו ואת בנו, לויט די חכמים איז ער חייב נאר 40. פארוואס? ווייל ס'איז געווען איין איסור, און די מעשה איסור איז נאר איין זאך, און ממילא איז ער נאר חייב איין set פון מלקות. לויט סומכוס גייט ער זיין חייב צוויי ווייל למעשה איז דא געווען א double עבירה. אמר ליה אביי לרב יוסף, מאי טעמא דסומכוס, וואס איז די reason פון סומכוס פארוואס ער זאל זיין חייב? נאר מ'קען נישט פרעגן וואס איז די גרויסע חידוש פון סומכוס, אונז אלע ווייסן מיר ווען מ'עסט א שרץ לדוגמא קען מען באקומען פינף מאל מלקות, ס'דא אנדערע בריאים וואס מ'קען עובר זיין אכט מאל מלקות, so מ'זעט אזא יסוד. די חילוק איז, דארטן איז דא איין מעשה וואס האט עטליכע לאוו'ן, איז זיכער אז מ'באקומט פאר יעדע לאו נאך א set פון מלקות. דא איז די חידוש, ער טוט איין פעולה און מ'רעדט וועגן איין לאו, דער זעלבע לאו פון אותו ואת בנו, אבער היות עס איז עובר פון multiple angles, האלט סומכוס ער גייט באקומען צוויי מאל מלקות. און דאס וויל די גמרא פארשטיין, פארוואס טאקע זאל ער באקומען פאר די זעלבע איסור צוויי מאל מלקות? זאגט די גמרא קסבר סומכוס, סומכוס האלט, צי זאג איך, די גמרא וויל פארשטיין, צי האלט עס, צי איז די reason פון סומכוס ווייל ער האלט, אכל שני זיתי חלב בהעלם אחד, טאמער האט ער געגעסן צוויי מאל חלב, מיט איינמאל פארגעסן ער ווייסט נישט אז ס'איז אסור, חייב שתי חטאות איז ער חייב צוויי חטאות, און אויף דעם האלט ער אז אפילו דער וואס איז עובר צוויי עבירות אויף איין לאו, אפילו מיט איין מעשה, אפילו מיט איין התראה, למשל ביי די פאל פון די משנה גייט ער אויך זיין חייב צוויי מלקות, איז אויב אזוי איז אויב דאס איז די סברה פון סומכוס גייט אויסקומען אז יעדע אופן פון א double עבירה אויף איין איסור איז מחייב double מלקות, סיי טאמער ס'איז אויסגעמישט separate גופים, אזוי ווי ביי די פאל פון די משנה צוויי בהמות, איינע פון די עבירות איז געווען ביי די דריטע בהמה דורך שעכטן די מאמע, די צווייטע עבירה איז געווען דורך שעכטן די טאכטער, און סיי אויב עס איז נישט אויסגעמישט separate גופים, למשל האט געגעסן צוויי זיתי חלב, even though ס'איז צוויי איז considered אזוי ווי איינס ווייל דווקא לעבעדיגע זאכן are considered separate units, צוויי solid זאכן, standing זאכן וואס זענען נישט לעבעדיג הייסט אזוי ווי איין איסור, ובדין הוא דלישמע אינון בעלמא, really וואלט עס נישט געדארפט דא שטיין, נאר מען קען הערן די הלכה פון סומכוס אז טאמער ס'איז נישט גופים מחולקים, צו זאגן אז אפילו מיט דעם איז סומכוס חייב א double לשון, והאי דקא משמע לן בהא, די reason פארוואס מ'כאפט עס אן ביי די איסור פון אותו ואת בנו, even though ס'איז דא אין דעם גופים מחולקים, להודיעך כחן דרבנן צו זאגן ווי ווייט די חכמים זענען פטר'ן פון די double חיוב דאף על גב דגופים מחולקים, פטרי רבנן, even though ס'איז separate גופים האלטן רבנן ניין, מ'גייט נאר זיין חייב איין מאל מלקות. אין other words, די תנא האט געוואלט דווקא לערנען די מחלוקת ביי די דין צו ווייזן ווי ווייט זענען די חכמים מיקל, even though מיט דעם גייט אויסקומען ס'איז נישט אזוי קלאר די חומרא פון סומכוס. פארוואס וואס איז בעסער די חכמים ווי סומכוס? ווייל למעשה כח דהיתרא עדיף, דאס וויל איך אלעמאל לאזן הערן, דאס איז א גרעסערע חידוש. ווייל בענין דבר אחד שיש בו שני דברים נפרדים, האט איינער צוריקגעקומען פון אמעריקע און ער האט דערציילט פאר רבי שלמה זלמן אורבאך מיט א מורא'דיגע התפעלות ווי ער האט געזען די Twin Towers און ער איז אזוי נתפעל געווארן און ער איז ארויס פון די כלים. הרב שלמה זלמן וואס ער האט נאר געזען האט ער אלעמאל געזען תורה, האט ער געזאגט ס'איז שייך היכי תמצא, א אינטערסאנטע הלכה זאל ארויסקומען. סאו לאמיר זאגן די מאמע האט געבוירן צווילינג זכרים, און די ברית פון איינער העט זיין א טאג פריער, אין other words לאמיר זאגן די ערשטע איז געבוירן געווארן אויף די ground floor, די צווייטע פאר די שקיעה, די צווייטע איז געבוירן געווארן 15 מינוט שפעטער אויף די העכסטע floor, גייט די צווייטע ווערן געמל'עט. א טאג פריער. פארוואס? ווייל די שקיעה איז דארט איז נאכנישט געווען בין השמשות, אונטן איז שוין געווען בין השמשות, דארט אינגאנצן אויבן עט זיך עס טוישן, ס'וועט זיין אביסל שפעטער, קומט אויס אז די ברית וועט זיין א צווייטע טאג, ס'זאל האבן א מציאות, ס'זאל זיך change ן די זמנים, ס'זאל זיין די חילוק פון די זמנים אין די זעלבע בנין, ס'זאל זיין א חילוק וועלכע floor, די חילוק קומט אויס זייער אינטערעסאנט, ווי עס קען זיין ביי מצוה, ביי צווילינג א חודש פריער, טאמער ס'איז א איבער יאר, דער צווייטער איז געווען ראש חודש און דער ערשטער איז נאך געווען למד. אבער דאס איז דווקא, דער חילוק קען נאר זיין ביי א דבר קביע, לאמיר זאגן א בילדינג אדער א בארג, אבער א זאך וואס איז נישט קביע, לאמיר זאגן מ'איז אין א airplane, איז נישט, ווערט עס נישט גע'פסק'נט די הלכה לויט וואס דו זעסט, נאר above די קרקע what you're flying, א ציצה א זאך וואס רוקט זיך, גייט כאילו א magnet אראפ דארט ווי דו ביסט געווען, דארט ווי דו ביסט. Now ס'דא, אויב איז געבוירן געווארן א קינד אויף א airplane, א חילוק פון 15 מינוט, איז שייך אז די ברית זאל זיין, גיין twins, קען זיין צוויי אנדערע טעג, איינער פאר די שקיעה די צווייטע נאך די שקיעה, נישט קיין גרויסע חילוק. So, ס'דא א נידון לגבי דינא דמלכותא, סתם אזוי א אינטערעסאנטע זאך, ווען איינער פארט אויף א plane פון אמעריקע צו ארץ ישראל, ער פליעט איבער לאנדאן, דער קינד ווערט געבוירן איבער לאנדאן, וואסערע citizen איז דער קינד יעצט? אמעריקאנער ווייל ער קומט פון דארט, ארץ ישראל ווייל ער קומט אן דארטן, אדער לאנדאן ווייל ער זעצט איבער לאנדאן? למעשה פסק'ן זיי ניין ווי ער קומט אן, ער וואלט געווען א Israeli citizen, ס'ווענדט זיך לויט די פלאץ ווי מ'גייט אנקומען, די ערשטע פלאץ ווי ער גייט land ן דארט גייט ער ווערן א citizen. נאר ס'דא א myth וואס מ'זעט געברענגט אין פארשידענע מקומות, אז א קינד וואס ווערט געבוירן אויף א airplane has free miles for life, קען פליען א גאנץ לעבן אויף די airline פאר אלעמאל. ס'איז שטותים מיט הבלים, די most וואס איינער האט אמאל באקומען פאר ווערן געבוירן אויף א airplane איז געווען א מיליאן מייל. א מיליאן מייל, ער קען אריין cash ן צוויי מאל קיין ארץ ישראל אין business class, pretty much that's it. אבער ס'איז א, וואס? קען זיין. ס'איז אזא rare זאך בעצם, די, במשך די לעצטע 90 יאר, וויפיל מאל מיינסטו קינדער זענען געבוירן געווארן אויף א airplane? שוין, דאס איז דאך די זעלבע זאך וואס איך טו, 75 times. במשך די 90 יאר, ווייל airlines לאזן שוין נישט פון א חודש פריער, so ס'איז זייער זייער א rare זאך, ס'דארף זיין usually זייער פרי, אדער מ'האט אויסגענארט, ס'איז שווער צו טון געווענליך. על כל פנים, דאס איז איין וועג וויאזוי מ'קען פארשטיין די מחלוקת, די שיטת סומכוס, אביי זאגט, you know what, איך האב אפשר א צווייטע מהלך עס מסביר צו זיין. אוי דא מ'קען זיין כסבור סומכוס אז סומכוס האלט אכל שני זיתים חלב בהעלם אחד, ער האט געגעסן צוויי כזיתים פון חלב מיט איין מאל נישט וויסן אז ס'איז אסור, אינו חייב אלא אחת, ער איז מודה בדרך כלל על double עבירה אויף איין עבירה גייט נאר באקומען איין set פון מלקות, למשל ער האט געגעסן צוויי sets חלב מיט איין שגגה אדער צוויי עבירות במזיד מיט איין מעשה, one set of מלקות. נאר והכא. דא אין אונזער משנה רעדט מען לגבי געשאכטן די בהמה וואס דא א double עבירה פון אותו ואת בנו, היינו טעמא פארוואס סומכוס האלט מען דארף באקומען צוויי מאל מלקות, הואיל וגופין מחולקין, די צוויי בהמות האבן צוויי social security numbers, היות each בהמה איז א separate עבירה פון א separate בהמה, אויב אזוי איז considered אזוי ווי צוויי עבירות האלט סומכוס צוויי גופים, צוויי social security numbers, צוויי עבירות, that's all. In other words, צו איז די דין פון סומכוס מיוחד דווקא דא אדער ס'איז א general rule, צו איז עס special דא ווייל דא איז דא צוויי גופים, צוויי אנדערע בהמות, אדער בכל אופן וואס מ'טוט צוויי איסורים מיט איין פעולה וועט מען זיין חייב צוויי. אמר ליה רב יוסף צו אביי, אין יא, כסבור סומכוס האלט טאקע, אכל שני זיתים חלב בהעלם אחד, חייב שתי חטאות. ס'איז א general rule, טוסט א double עבירה בהעלם אחד, ביסטו חייב צוויי מאל די עבירה אפילו ס'איז נישט קיין צוויי גופים מחולקים. again, די חלב איז considered אפילו ס'איז צוויי שטיקלעך, אז אפילו עס קומט פון די זעלבע בהמה, אזוי ווי גופים מחולקים ווייל א נישט לעבעדיגע זאך איז עס איין עבירה, it's one unit. צוויי בהמות לעבעדיג איז considered צוויי בהמות. פרעגט די גמרא ממאי, וויאזוי ווייסטו אז דאס איז שיטת פון סומכוס לכאורה מדתניא, ווייל אונז האבן געלערנט א אינטערעסאנטע ברייתא, אז זורע כלאים כלאים, צוויי מאל כלאים, לוקה באקומט ער מלקות. נאר די לשון הברייתא מיינט זיכער אז ער האט איינגעזייט צוויי מאל כלאים, right? ווען נישט וואלט נישט געשטאנען צוויי מאל די ווארט כלאים. נאר די ברייתא שטאטערט נישט, יא? מ'זאגט וואס איז די ערשטע שאלה ווען מ'קומט ארויף אויף יענע וועלט? נו, מסוס וסאטמאר מאמין, די צווייטע שאלה? פארוואס שטאטערסטו? עס איז yes no question. אבער די ברייתא שטאטערט נישט, די ברייתא האט דא געזאגט צוויי מאל כלאים, there's a reason. So מאי לוקה? וואס מיינט דאס די ווארט לוקה גייט באקומען דא מלקות? אילימא לוקה אחת ער גייט באקומען איין מאל מלקות פשיטא, אוודאי באקומט ער מלקות פאר איינזייען כלאים, די תורה זאגט מען זאל עס נישט טון, האסט יא געטון האסט עובר געווען א לאו. ועוד מאי כלאים כלאים, וואס איז די דאפלטע לשון? אפילו מען זייט איין איין זריעה פון כלאים באקומט מען אויך איין set פון מלקות. ס'איז אלא פשיטא מוז זיין ווען ס'שטייט לוקה אין די ברייתא מיינט שתי מלקיות, צוויי sets פון מלקות פאר די צוויי זריעות. יעצט במאי עסקינן, וואסערע סארט situation רעדט זיך דא די ברייתא? אילימא בזה אחר זה ובשתי התראות, מ'האט אים געווארנט זיי נישט איין קיין כלאים, ער האט עס געטון. מ'האט אים נאכאמאל געווארנט זיי נישט איין כלאים, ער האט עס נאכאמאל געטון, קומט אויס ס'איז געווען א די התראות מחולקות, different warnings, ער האט עובר געווען איין איסור. צוויי עבירות, די זעלבע סארט, אבער יעדע מאל געווען א separate warning, תנינא, אונז האבן שוין דאס געלערנט אין א משנה מסכת מלקות, אז נזיר שהיה שותה יין כל היום, א נזיר וואס טרינקט וויין א גאנץ טאג ער איז שיכור ווי לוט, און ער טרינקט איבער און איבער און איבער, מען האט אים נאר געווארנט איין מאל פאר ער האט אנגעהויבן, אינו חייב אלא אחת איז נאר חייב איין איסור, מען האט אים געווארנט איין מאל, האט ער עובר געווען איין איסור. אמרו לו אל תשתה והוא שותה, מען ווארנט אים, טו עס נישט, טוסט א עבירה, און ער טרינקט ווייטער, אל תשתה, טרינק נישט, נאכאמאל געווארנט, והוא שותה, ער טרינקט נאכאמאל, חייב באקומט ער separate מלקות על כל אחת ואחת פאר יעדע טרינק. היות די משנה לערנט איז א separate warning, ס'גייט מחייב זיין צוויי מאל, איז זיכער ס'מיינט דאס אויכעט אז דא וואלט אויך אזוי געווען, so די ברייתא זאגט כלאים כלאים קומט ער נישט מחדש צו זיין די הלכה, דאס איז א אפענע משנה. אלא נאר וואס דען פשיטא מוז זיין די ברייתא רעדט זיך ביי א פאל ווי ער האט איינגעזייט די צוויי זריעות בבת אחת אויף איינמאל ובהתראה אחת with one warning, למשל מ'האט אים געווארנט ווען ער האט איינגעזייט כלאים דו גייסט זיין חייב מלקות, האט אריינגעלייגט אין איין האנט האט אריינגעלייגט א חיטה מיט א חרצן מיט א grape pit אין א לאך און די צווייטע האנט האט אריינגעלייגט א שעורה מיט א חרצן אין א צווייטע לאך, אויף דעם זאגט די ברייתא ביסט חייב צוויי מלקיות. now מני ווי וועם גייט די משנה? אילימא רבנן דפליגי עליה דסומכוס, אויב ס'גייט אזוי ווי די חכמים וואס דינגען זיך אויף מיט אונזער משנה אויף סומכוס און לערנען צו איינער טוט איין עבירה א double עבירה אויף אותו ואת בלא איז ער נאר חייב איינס קען נישט זיין ווייל השתא איין second נאר השתא מה התם דגופין מחולקין פטרי רבנן מה דאך אין אונזער משנה ס'איז דא separate די זעלבע עבירה א double עבירה אבער ס'איז אנדערע גופים ס'איז די מאמע מיטן קינד מיט דעם אלעם פטר'ט מען פון א double עבירה באקומט מען א איינמאל עבירה הכא דא ביי די פאל פון די ברייתא ס'איז נישט קיין double עבירה ס'איז נישט קיין separate גופים לא כל שכן איז זיכער די חכמים גייען נישט זאגן מען באקומט א double set פון מלקות. צוויי, חיטה וחרצן, שעורה וחרצן. ס'איז צוויי מאל. נאך שטייט לויקע צוויי מאל כלאים כלאים. לכאו' מיינט צוויי, ס'קען נישט מיינען די משל. אלא לאו ס'קען נישט גיין אזוי ווי די חכמים, ווייל מה דאך ביי אונזער משנה זאגן זיי מ'באקומט נאר איינמאל מלקות איז זיכער דארט גייט מען נאר באקומען איינמאל מלקות. נאר וואס דען? אלא לאו סומכוס היא. זעהן מיר פון די ברייתא אז שיטת סומכוס איז מ'איז מחייב א double חיוב מלקות ביי יעדע double עבירה אפילו ס'איז די זעלבע איסור, even though ס'איז נישטא קיין separate גופים. זאגט מיר לא, ס'איז נישט. one action אבער צוויי גופים, יא. לעולם ס'נישט קיין ראיה, ניין ס'נישט קיין ראיה, לעולם נעמען עס אריין קיין זאגט די ברייתא גייט אפילו אזוי ווי די רבנן, און ס'רעדט זיך אז ס'געווען צוויי plants פון כלאים איינס נאכן צווייטן, קודם חיטה וחרצן, נאכדעם שעורה וחרצן, און מ'האט געווארנט פאר די זריעה אינצווישן פאר יעדע זריעה. איי האסטו געפרעגט ס'נישטא קיין חידוש דא אוודאי באקומט מען צוויי מאל מלקות, מילתא אגב אורחיה קא משמע לן, די ברייתא וויל אונז לאזן הערן א חידוש, דאיכא תרי גווני כלאים, ס'דא צוויי אופנים פון כלאי הכרם, אין other words, א מענטש וואס האט א חיטה שעורה, חיטה שעורה מיט א חרצן, קען ער איינזייען צוויי זריעות פון כלאי הכרם, סיי א חרצן מיט א חיטה איז one עבירה, א שעורה מיט א חרצן איז נאך א עבירה, ביידע גייען הייסן כלאי הכרם. וואס ווילסטו מיר דא זאגן? אלא לאפוקי מדרבי יאשיה, רבי יאשיה זאגט ניין מען זאל עובר זיין דארף זיין דריי, חיטה, שעורה, חרצן. וויל איך דיר זאגן ניין איך דארף נישט האבן דריי נאר עובר צו זיין די איסור פון כלאי הכרם, ס'איז גענוג אפילו צוויי איז אויכעט גענוג עובר צו זיין, דאמר רבי יאשיה, עד שיזרע חיטה ושעורה וחרצן במפולת יד, דארף אלעס טון אויף איין מאל, אלע דריי אויף איין מאל, זאגט מיך ניין, מען דינגט זיך, קא משמע לן לאזט מיך די ברייתא הערן, דכי זרע חיטה וחרצן ושעורה וחרצן נמי מחייב אויף יעדע איינס separately, און ממילא איז ער חייב מלקות אלס כלאי הכרם צוויי מאל, און אפילו לויט רבנן גייט ער דא באקומען צוויי מאל מלקות, ווייל ס'געווען צוויי warnings, די עיקר חידוש איז דא, מען דארף נישט האבן דריי מינים עובר צו זיין כלאי הכרם, חיטה, שעורה וחרצן, איז צוויי עבירות, קענסט עובר זיין צוויי מאל, איין מאל פאר די חיטה מיט די חרצן, איין מאל פאר די שעורה וחרצן, צו זאגן איך לערן נישט אזוי ווי רבי יאשיה. so מ'האט אוועק געפושט די ראיה פון רב יוסף, דאס איז נישט קיין גוטע ראיה, גיימיר יעצט try ען פון א צווייטע פלאץ צו זען שיטת סומכוס אז ביי יעדע double עבירה פון איין איסור איז דא א double חיוב, א double set פון מלקות. תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א משנה ווייטער דף צדיק ו' עמוד א'. מ'רעדט דארטן וועגן איסור אכילת גיד הנשה, אכל מזה כזית ומזה כזית, ער האט געגעסן לאמיר זאגן די גיד הנשה פון די רעכטע זייט און פון די גיד הנשה פון די לינקע זייט, שטייט אין די משנה, סופג שמונה באקומט ער צוויי מאל מלקות ווייל יעדע זייט איז דא א גיד הנשה, די תורה האט גע'אסר'ט ביידע, האסט עובר געווען צוויי מאל, get two sets of מלקות. same animal, לכאורה. ס'איז צוויי, יא, לאמיר זעהן וואס שטייט, קודם לאמיר זעהן וואס שטייט. רבי יהודה אומר אינו סופג אלא ארבעים, אלא ארבעים נאר פערציג, ווייל די תורה האט נישט גע'אסר'ט ביידע, די תורה האט נאר גע'אסר'ט איינע פון זיי. קענסט ווען נישט וועלן מער, קענסט וועלן צוויי warnings אפילו, אבער לאמיר קודם זעהן וואס שטייט. רבי יהודה זאגט ער באקומט נאר איין מאל מלקות ווייל איינע פון זיי איז נישטא קיין איסור. one of the two sides, איך ווייס נאכנישט וועלכע. but איינע פון די צוויי זייטן איז נישט אסור, איינע פון די צוויי זייטן איז יא אסור, so אפילו האסט געגעסן די רעכטע מיט די לינקע, באקומסטו איין סעט פון מלקות. פרעגט די גמרא היכי דמי, וויאזוי רעדסטו? אילימא וועסטו וועלן זאגן בזה אחר זה, ובשתי התראות, מ'האט געווארנט יעדע מאל פאר יעדע מאל ער האט געגעסן די גיד הנשה, מאי טעמא דרבי יהודה? פארוואס איז ער בכלל חייב מלקות at this point? Again, רבי יהודה האלט נאר איינע פון זיי איז אסור. אויב אזוי, התראת ספק היא, ס'איז נישט קיין ודאי איסור, ווייל לויט רבי יהודה נישט ביידע זענען אסור, ער האט געגעסן ביידע, אויב אזוי איז ער נאר עובר איינע פון זיי, ס'איז א ספק קען זיין ער גייט עס עסן קען זיין ער גייט עס נישט עסן, ער האט געגעסן ביידע so what, אבער נאר איינס איז אסור. ושמעינן ליה לרבי יהודה דאמר התראת ספק לא שמה התראה, so קען זיין אז דער וואס ער עסט יעצט איז נישט אסור, אויב אזוי קען נישט די משנה רעדן אז ער האט געגעסן אכילות נפרדות, separate אכילות בהתראות נפרדות מיט separate warnings. So גייט די גמרא ברענגען א ברייתא ווי מ'זעט רבי יהודה האלט אז התראת ספק הייסט נישט קיין התראה, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, דארט רעדט זיך א שאלה ווען איינער ווייסט נישט ווער זיין טאטע איז, ס'דא צוויי potential candidates און מ'ווייסט נישט ווער די טאטע איז, למשל ווען א פרוי האט זיך גע'גט און מ'האט נישט געווארט 3 חדשים אינצווישן, אויב אזוי קען זיין אז ס'איז א ניינער פון די פריערדיגע מאן, א 9 חדשים'דיגע קינד, אדער א זיבעלער פון די צווייטע קינד. Now it sounds so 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 weird, ווי קען זיין אזא מציאות? מען קוקט אין די נייעס די וואך וועט מען זען, אין North Dakota איז געווען א אינטערעסאנטע מעשה, איינער האט געמאכט א DNA test, ער האט אויסגעפונען אז עס איז נישט זיינע עלטערענס קינד, he had no idea, און די עלטערן האבן נישט געוואוסט, איז ער נאכגעגאנגען research research געגראבן און געגראבן, און ער האט געטראפן אז יענע טאג אין די North Dakota hospital איז געווען נאר נאך איין קינד וואס איז געבוירן געווארן, מען האט געמאכט א 38 years, 36, 38 years ago, ער איז נאכגעגאנגען און מען האט געטראפן אז they were both exchanged, פארשטייט זיך זיי sue ען, ס'גייט שוין זיין יום טוב, He robbed me from my childhood years, I always felt not accepted, I always felt different, אבער לאמיר זאגן ווען דער מענטש איז נאכנישט אזוי קלאר און ער ווייסט אז איינער פון די צוויי איז זיכער זיין טאטע, און ער גייט געבן א זעץ פאר ביידע. Now, פאר מען גייט ווייטער, נאך די מלחמה איז געווען א עלנדע איד, ער געהייסן רבי אשר שוועבל, א תלמיד חכם עצום, ער האט פארלוירן זיין ווייב און קינדער ביי די מלחמה, ר' מיכאל בער ווייסמאן האט אים אריינגענומען אין די ישיבה, דארט געזעצן און געלערנט, טאג איין טאג אויס, געזעצן און געהארעוועט, די בחורים האבן געוואוסט מ'קען אים פרעגן בכל התורה כולה, געווען א גאון עולם, ער האט ממש געקענט אלעס. איין טאג איז אנגעקומען א בחור פון לאנדאן, מ'האט אים ארום געוויזן ווער דאס איז, אה דאס איז ר' אשר שוועבל, okay, שוועבל? איך קען איינער אין שוועבל לאנדאן? פרעגט אים עס איז אפשר אייער קרוב, עס קען נישט זיין, קיינער האט נישט איבערגעלעבט, קיין איינער פון די משפחה האט נישט איבערגעלעבט און מילא עס האט נישט קיין שייכות. דער בחור איז נישט געשלאפן, ער איז נאכגעגאנגען דער זאך און הפלא ופלא, דער איד אין לאנדאן איז געווען דער זון פון ר' אשר, ער האט געמיינט דער טאטע איז געהארגעט געווארן, ער האט געמיינט די זון איז געהארגעט געווארן, ער האט נישט געהאט קיין אהנונג ווער עס איז. אפאר וואכן שפעטער טאקע איז די זון אנגעקומען אין ישיבה, די גאנצע ישיבה האט מיטגעהאלטן, ס'ווערט געברענגט אין זקניך ויאמרו לך דארטן פון סאטמאר, די גאנצע ישיבה האט מיטגעהאלטן, was a very emotional event, און שוין, אפאר וואכן, אפאר חדשים שפעטער האט ער מיטגעברענגט זיינע קינדער, און דער האט זיך מורא'דיג, ר' אשר האט זיך מורא'דיג מורא'דיג געפרייט אז זיינע קינדער זענען געווען ערליך, חסידיש, מיט לאנגע פאות, ערליכע אידן, ער האט שוין געמיינט ס'איז over, און דא האט ער זוכה געווען אז ער האט זיך נאך געזען, אפאר חדשים שפעטער איז ער אוועק, זקן ושבע וטוב ימים, ער איז געווען זייער זייער happy, אבער על כל פנים, אונז רעדן פון א מענטש, ער האט נישט געוואוסט ווער זיין טאטע איז, אבער דא איז דא א מענטש ער האט נישט קיין אהנונג ס'איז איינער פון די צוויי, הכה את זה וחזר והכה את זה, געזעצט די ערשטע טאטע, געזעצט די צווייטע טאטע, אדער קילל את זה וחזר וקילל את זה, ער האט ביידע געשאלטן. או שהכה שניהם בבת אחת, איין האנט ער האט צוזאמגעהאקט ביידע אזוי ווי קין האט געטון, צוזאמגעהאקט ביידע, אזא סארט זאך, או שקילל את שניהם בבת אחת, למשל ער זאגט ראובן און שמעון זאלן זיין געשאלטן מיט די קללה, אויב אזוי ביידע עלטערן, I'm sorry, דאס איז א עם הארצ'ישע טעות, לעמעך ביסט גערעכט, איך האב צוזאמען דא תלמידי חכמים זיי האבן מיך corrected, טאמער מיינט ער אז ער האט געוואנען די lottery האט מיך געכאפט ביי א טעות מיט חומש, no big deal, try נאר צו זען אסאך גרעסערע טעותים. על כל פנים, או שקילל את שניהם בבת אחת, בכל אופן איז ער חייב אלץ שלאגן די טאטע, אדער שעלטן די טאטע, ווייל ער צווישן די צוויי האט ער זיכער געשאלטן אדער געשלאגן די ריכטיגע, even though בזה אחר זה קומט אויס די התראה פאר יעדע שלאגן אדער יעדע קללה איז נאר התראת ספק, ווייל ס'ווייסט דאך נישט טאמער דאס איז די ריכטיגע, מיט דעם אלעם צווישן די צוויי ביסטו ביסטו זיכער חייב, האסטו זיכער געשלאגן די ריכטיגע, גייט ער באקומען א סעט פון מלקות. רבי אדער מיתה whatever די עונש איז. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, דווקא טאמער ס'איז געווען בבת אחת חייב, דאמאלס ס'איז אויף איינמאל האסטו זיכער, ווייל די התראה איז געווען אויף די double מעשה, אבער ס'איז התראת ודאי. בזה אחר זה, ווען האסט געווען separate התראות פאר separate מעשים, פטור איז ער פטור ווייל ס'איז נאר התראת ספק און התראת ספק קען נישט מחייב זיין העלפן מחייב צו זיין א עונש. אבער זעהט מען פון די ברייתא רבי יהודה האלט התראת ספק לא שמה התראה. So היות רבי יהודה האלט אז התראת ספק הייסט נישט קיין התראה, קען מען נישט לערנען פשט אין די משנה דארטן לגבי גיד הנשה אז ס'רעדט זיך א געגעסן פון ביידע גידים בזה אחר זה מיט א separate התראה. So we need something else. ווי נאך איז די מקור פון רבי יהודה'ס הלכה? אלא פשיטא מוז זיין די משנה רעדט זיך אויף א אופן ער האט געגעסן ביידע גידים בבת אחת אויף איין מאל, ובהתראה אחת with one warning. דא איז עס געווען התראת ודאי אפילו אויב די האלטסט דא א ספק וועלכע פון זיי ס'איז אסור, היות ער האט געגעסן ביידע אויף איין מאל האט ער זיכער עובר געווען. לגבי די אופן איז ווען די תנא קמא רבי יהודה דינגען זיך, תנא קמא האלט איך מחייב צוויי, רבי יהודה האלט נאר איינס. אבער היות ס'איז דאס איז קלאר מ'מוז אזוי לערנען, ומאן תנא קמא, ווער גייט מיר זאגן איז די תנא קמא וואס האלט מ'איז חייב צוויי מאל, אילימא רבנן דפליגי עליה דסומכוס אז די חכמים פון אונזער משנה וואס דינגען זיך אויף סומכוס און האלטן אז דער וואס איז עובר אויף איין מעשה א double עבירה די איסור פון אותו ואת בנו איז נאר חייב איין איסור, דאס קען נישט זיין ווייל השתא ומה התם דגופין מחולקין פטרי רבנן מה דאך אונז אין די משנה צוויי אנדערע בהמות און מיט דעם אלעם האלטן זיי מ'באקומט נישט קיין double עונש, הכא דא ביי די משנה פון גיד הנשה ס'איז נישטא אין די עבירה א גופים מחולקים ווייל אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט דווקא ביי א לעבעדיגע זאך איז considered different units ווען ס'איז נישט קיין לעבעדיגע זאכן איז עס considered איין עבירה, לא כל שכן איז זיכער אז די חכמים גייען נישט געבן א double עונש. אלא לאו גייסטו מיר זאגן בלית ברירה כ'האב נישט קיין אנדערע ברירה, די תנא קמא פון די משנה אין גיד הנשה גייט מוזן זיין סומכוס היא, ווייל אונז זעהן מיר נישט קיין שום אנדערע תנא וואס זאל האלטן פאר א double עבירה פון איין איסור מיט איין מעשה זאל מען זיין חייב double מלקות. קומט אויס איך זעה פון די משנה אז שיטת סומכוס איז מחייב א double חיוב בכל אופן פון א double עבירה אפילו ווען ס'נישט דא דארטן קיין separate גופים. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה ווייל לעולם קען איך דיר זאגן ער האט געגעסן די צוויי גיד הנשות בזה אחר זה, ס'איז געווען separate warnings פאר עסן יעדע פון זיי, און ורבנן, די תנא קמא איז אויך לויט די רבנן וואס דינגען זיך אויף סומכוס אויף אזא אופן פון התראה separate warnings אויף separate מעשים איז יעדע איינער מודה ער גייט זיין חייב פאר יעדע התראה, איי האסטו געפרעגט אויב אזוי וויאזוי פארשטייען מיר רבי יהודה'ס שיטה עס זאל שטימען פארוואס האלט ער מ'איז חייב מלקות התראה לויט רבי יהודה התראה ספק לא שמה התראה וואלט ער גארנישט געדארפט זיין חייב, והאי תנא, דער תנא פון די משנה פון גיד הנשה סבר לה כאידך תנא דרבי יהודה, עס איז געווען צוויי תנאים וואס האבן געהאלטן שיטת רבי יהודה, איינער האט געהאלטן אז רבי יהודה האלט התראה ספק שמה ספק, און די אנדערע האט געהאלטן אז נישט, סאו ס'איז דא א תנא וואס האלט אזוי, אונז האלטן אזוי, און די ברייתא גייט גיין אזוי ווי די שיטה וואס האלט דאמר אז רבי יהודה האלט התראה ספק שמה התראה. ווי זעהן מיר די שאלה? תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט לגבי עסן קרבן פסח די נאכט פון פסח ביינאכט, לא תותירו ממנו עד בוקר, די איסור נותר, מ'טאר נישט איבערבלייבן גארנישט קיין פלייש ביז אינדערפרי, והנותר ממנו עד בוקר, טאמער ס'בלייבט יא איבער, באש תשרפו דארף מען עס פארברענען, פרק ג' עמוד א'. יעצט ווען די תורה זאגט באש תשרפו בא הכתוב ליתן עשה אחר לא תעשה, זאלסט נישט איבערלאזן, טאמער יא, זאלסט עס פארברענען. לומר זאגט ער דיך מיט דעם, you there's a way to fix it, ס'דא א וועג פון תשובה, שאין לוקין עליו, ס'איז א לאו הניתק לעשה, מ'באקומט נישט קיין מלקות אויב דו גייסט עס פארברענען, דברי רבי יהודה. רבי יעקב אומר, רבי יעקב זאגט לא מן השם מזה, דאס איז נישט די main reason, נישט פאר דעם באקומט מען נישט קיין מלקות, נאר די reason פארוואס מ'באקומט נישט קיין מלקות פאר איבערלאזן די פלייש דא, אלא משום דהוה ליה לאו שאין בו מעשה, again, וואס האט ער געטון? ער האט עס נישט אויפגעגעסן, so ער האט נישט געטון א מעשה, פאר נישט טון עפעס באקומט מען נישט קיין פעטש, וכל לאו שאין בו מעשה, אין לוקין עליו, איז משמע אבער פון רבי יהודה אין דער ברייתא, אז ווען די תורה וואלט נישט געגעבן קיין צווייטע מצוה נאכדעם נאך די לאו, ווען ס'וואלט נישט געווען קיין לאו הניתק לעשה וואלט ער באקומען מלקות אויף די פלייש. now אויף איבערלאזן פלייש קען מען אים נישט ווארענען ווייל טאמער יא ס'איז basically התראת ספק ווייל קען זיין גייט עס נישט איבערלאזן. זעהן מיר אבער די טענה פון די ברייתא האלט אז רבי יהודה האלט התראת ספק איז א התראה so ער וואלט באקומען מלקות ווען נישט ס'איז א לאו הניתק לעשה. אויב אזוי די טענה פון די משנה פון גיד הנשה האלט אויך אזוי ווי רבי יהודה, די משנה רעדט זיך באופן פון צוויי אכילות different התראות, היות ס'איז נישטא אין די משנה רעדט זיך נישט די ס'איז נישטא אין די משנה היות די משנה רעדט זיך נישט אין א double עבירה מיט איין מעשה קען איך שוין נישט ברענגען קיין ראיה לגבי די שיטת סומכוס אין די לגבי די ענין. קומט אויס די reasons פארוואס מ'באקומט נישט קיין מלקות אויף נותר קען זיין איינס פון דריי reasons אדער לאו הניתק לעשה אדער אלס התראת ספק אדער ס'איז א לאו שאין בו מעשה. ווייל קען זיין ער גייט עס נישט איבערלאזן. ס'איז די האלטסט יעצט אינמיטן די נאכט. ס'דארף זיין סמוך, ס'דארף זיין סמוך צו די עבירה. so בעצם לא תשברי בוי קענסטו זאגן okay איך ווארן דיך יעצט טו עס נישט. so א warning דארף זיין סמוך צו די עבירה. אמת? טאמער ער טוט עס יעצט ווייסטו אז ס'איז געווען א גוטע warning. טאמער ער טוט עס נישט, if he cracked the bone, ווייסט ער האט עס געטון. וואלט איך געשלאגן. so אויב ער האט עס צובראכן איז נישט קיין התראת ספק. דו רעדסט אז ס'איז געבליבן ביז אינדערפרי. א גאנצע צייט ביז אינדערפרי קען ער עס נאך עסן. He could still do it and get out of it. So ווען דו ווארנסט אים חוץ פון די לעצטע second, he could still get out of it. אויב אזוי לכאורה וואלט עס געקענט הייסן התראת ספק. Okay וואס די לכאורה okay I'll try to get back to you on it. Okay די גמרא וויל ברענגען א צווייטע פון א צווייטע פלאץ אז שיטת סומכוס איז אז ביי יעדע double עבירה אויף איין איסור מיט איין מעשה זאל מען זיין חייב א צוויי א double חיוב צוויי מאל מלקות אפילו ווען ס'איז נישט קיין separate גופים. תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה אכל שני גידין משני ירכות משתי בהמות again ער האט גענומען די רעכטע מיט די לינקע פון צוויי אנדערע בהמות in other words ער האט געגעסן צוויי מאל א איסור בכל אופן. Right? ס'איז זיכער צוויי מאל. איז סופג שמונה מען באקומט צוויי מאל מלקות. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אינו סופג אלא בארבעים, ניין מען באקומט נאר איין מאל מלקות. איז היכי דמי, אילימא בזה אחר זה בשתי התראות, ער האט געגעסן איינס נאכן צווייטן, און מ'האט אים געווארנט אינצווישן, מאי טעמא דרבי יהודה דאמר ארבעים ותו לא, פארוואס זאל ער נאר באקומען איינמאל מלקות, צוויי separate warnings, צוויי separate עבירות, איז לכאורה וואלט ער געדארפט זיין חייב אויף יעדע מעשה. אלא פשיטא, מוז זיין אז די משנה רעדט זיך ער האט געגעסן די צוויי גידים בבת אחת ובחדא התראה, only one warning. יא האט געגעסן ביידע אויף איינמאל. אבער די אופן לערנט די ברייתא רבי יהודה האלט מ'איז מחייב איינמאל מלקות, פארוואס? ווייל ס'איז נאר געווען איין warning, די תנא קמא האלט מ'איז חייב צוויי מאל. אויב אזוי, מאן תנא קמא, ווער דער תנא קמא? אילימא רבנן דפליגי עליה דסומכוס, וועסטו וועלן זאגן ס'איז די חכמים פון אונזער משנה וואס דינגען זיך אויף סומכוס, זיי לערנען עס אז דער וואס איז עובר א מעשה אחת, א double עבירה, אויף אותו ואת בנו איז נאר חייב איין מאל, ס'קען נישט זיין. ומה התם דגופין מחולקין פטרו רבנן, מה דאך דארט ביי אונזער משנה, ס'איז דא א double עבירה, צוויי separate בהמות, צוויי separate עם אותו ואת בנו, צוויי אנדערע עבירות, מיט דעם אלעם זאגט מען ניין מ'באקומט נישט צוויי מאל מלקות, הכא דא ביי די גיד הנשה וואס אונז האבן געשמועסט איז אזוי ווי איינס נישט אזוי ווי צוויי ווייל מ'רעדט וועגן א טויטע זאך נישט קיין לעבעדיגע זאך, לא כל שכן איז דען נישט זיכער אז די חכמים גייען פטר'ן פון א double חיוב, אלא לאו נאר וואס דען גייט מען ביז זאגן סומכוס היא ס'גייט אזוי ווי סומכוס, קומט אויס איך לערן פון די ברייתא, סומכוס איז די שיטה וואס האלט איך בין מחייב א double חיוב יעדע מאל וואס ס'טוט א double עבירה אפילו אויב ס'איז נישט קיין separate גוף. זאגט מיר ניין ס'איז נישט קיין ראיה ווייל לעולם נעם עס אריין קען איך זאגן די ברייתא רעדט זיך ער האט געגעסן די צוויי גיד הנשה בזה אחר זה מיט א separate התראה צווישן each דעם תנא קמא האלט אז קען גיין אפילו אזוי ווי די חכמים וואס דינגען זיך מיט סומכוס ווייל אויף אזא אופן איז התראות נפרדות אויף separate מעשים איז יעדע איינער מודה ער גייט זיין חייב אויף יעדע מעשה. איי האסטו געפרעגט וקאמרת מאי טעמא דרבי יהודה איי האסטו געפרעגט אויב אזוי פארוואס שטייט אין רבי וויאזוי גייט שטימען מיט רבי יהודה אין די ברייתא פארוואס איז ער נאר מחייב איין סעט מלקות היות ס'איז דא separate מעשים מיט separate warnings וועל איך דיר זאגן nonetheless ביי כזית, אויף איינע פון די צוויי איז נישטא קיין כזית, רבי יהודה האלט ער איז נאר חייב טאמער אויף די חלק וואס איז געווען א כזית, דער איינס וואס האט געהאט א כזית ביסטו חייב, דער צווייטע וואס האט נישט קיין כזית ביסטו נישט מחיוב. תנא קמא האלט היות האסט געגעסן א גאנצע גיד הנשה איז עס considered א בריה, אפילו אויב עס איז נישטא קיין כזית עסטו זיין חייב, פארדעם לויט די תנא קמא איז מען חייב צוויי, איינס פאר די כזית און איינס פאר די צווייטע וואס אפילו עס האט נישט קיין כזית אלץ א separate בריה. תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אכלו, טאמער געגעסן די גיד הנשה ואין בו כזית נישטא קיין כזית, חייב איז ער מחיוב מלקות. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין, ס'מוז זיין עד שיהא בו כזית. אויב אזוי, היות איך קען ארויסלערנען פשט אין די ברייתא פון עסן צוויי גידין דינגט מען בזה צוטיילטערהייט בזה, עט זיין א מחלוקת מיט דעם, קען זיין מען עסט אויף א אופן, מען רעדט ביי א אופן ער האט געגעסן separate אכילות מיט separate warnings, האסטו נישט קיין ראיה לגבי סומכוס ביי א double עבירה מיט איין מעשה, on that note לאמיר אפשטעלן די שיעור. אריינכאפן נאך אפאר מינוט just to catch up.